tere pärastlõunat, pühapäeva pärastlõunat neile, kes te kuulate meid siis Kuku raadios ja muidugi need, kes vaatavad järele YouTube'i kanalit või SoundCloudis pole vahet, et seal on selle suure uue tehnoloogia suur eelis. Eetris on siis 13. saade sarjast tähenduse teejuhid ja see seisab nüüd kõige lähedasemas suguluses meie neljanda saatega, mille pealkirjaks oli muusika mõistatus ja kus olid siis saate Sergi Sventüüri ja Kerri Kotta ja kus me rääkisime üldse muusikast sellises Jungi tunnetus teoreetilises raamistikus võib-olla. Et seda puhku on meil jälle siis ka täna jutuks tuleb muusikaline teema, aga mitte niivõrd sellises laies filosoofilises kontekstis, kuigi võib-olla tuleb ka sellest juttu, aga juttu on siis ühest konkreetsest eliteosest. Nimelt Johann Sebastian Bachi hästi tempereeritud klaviirist või klaverist, kuidas see on ka omaette küsimus, mis sõna me siin peaksime kasutama, mille esimene vihik ilmus 1722. aastal, eks ole, ja teine vihik siis 20 aastat hiljem. Ja plaan ja saatekülalisi on meil siis taas kaks muusikateadlast, Jaan Ross, Eesti Teaduste Akadeemia liige, ja Toomas Siitan, kes on siis YouTube'is või peata kaamerasse kirjutanud muulgas ka selle raamatu õhtumoodi muusikalugu, mida ma siis oma järele harimiseks selleks saateks ka mingil määral kasutasin. Ja meil oli plaanis alguses rääkida üldse sellest ajast, natukene taustast, milles teos siis esile kerkib. Ja mulle väga meeldib see kohe esimene lause siin selles Johann Sebastian Bachi peatükis, mis minu arvates võtab päris palju kokku kogu sellest asjast. Ja võib-olla siit hakkamegi siis selles pihta. Siis siteerin Toomase raamatust Õhtumaade muusikalugu esimest lauset Johann Sebastian Bachi peatükist. Johann Sebastian Bach on lääne muusikaloos nagu kõrge mägi, mis veelahkmena jagab jõgeda voolusuundi. Ühele poole vana Euroopa ning loominguga jumalat või maist valitsejat teeniv kunstnik, teisele poole geenius kummardav uus aeg. Et aasta on siis 1722, see on siis Bach on Göttingeniseks, hakkab seal otsi kokku tõmbama. Ja ma arvan, et üks huvitav asi Bachi puhul ongi see, et kõik need neli perioodi, neid linnu lahutab üksisest võib-olla sadakond kilometrit ja tema suurim reis on vist siis, kui ma õigesti mäletan, Lübeckiseks, mis on seal. Jah, see on natuke pikem reis. See on natuke pikem reis, mille ta siis võttis ette jalgsi. See on sinu lause, Toomas, et ole hea, pane sellele natukene, hakkame seda perioodi siis natuke niimoodi sinna kuidagi lihaluudele panema sellele. See on üks vana tava panna Bach kuhugi keskele. Et see teda on vaadatud nii algusena kui lõpuna ja ta on tõesti nagu mingisuguste suurte muutuste lõikepunktis. Kui Albert Schweitzer kirjutas natuke rohkem kui 100 aastat tagasi oma kuulsa Bachi monograafia, siis ta jahmatas tolleaegset lugejat sellega, et tema esimene suur tees oli see, et Bach on lõpp. Bachi, kõik teed viivad Bachini, aga temast ei lähtu mitte midagi. Ja täna kõlab see kaugelt liiga radikaalsena, aga kui ta sellesse aega paigutada see ütlemine, siis ta püüab muuta tõepoolest seda vaatepunkti väga radikaalselt, sest et sinna maani nähti Bachi peaasjalikult algusena. Ja teatud mõttes see on säilinud tänaseni, kõik, kes muusikat õpivad vähegi professionaalsemal tasemel, need mängivad Bachi tingimata, aga Bachi eelset repertuaari väga harva või ainult mingisuguse spetsiifilise huvi puhul.
et tõepoolest see niisugune uusaegne muusika mõistmine, muusika kogemus algab mingil moel just nagu Bachist. Ja selles valguses oli harjutud teda nägema, siis tuleb Schweitzer, ütleb, et ei, ta ei ole algus, ta on lõpp, vaadake nagu teist perspektiivi. Ja täna siis võibolla me üritame näha mõlemat, ta on millegi väga selge lõpetus ja me oleme nüüd hakanud uuesti märkama, mille algus ta on. Ta kahtlemata lõpetab mõnes mõttes siis selle keskajast alguse saanud ettekujutuse muusika tegemisest, mille väljendiks on Ars Perfecta, täiust taotlev kunstiteos, iseseisev, absoluutne, autonoomne ja mingite reeglite alusel kui täiuslikult välja komponeeritud, aga just nimelt ikkagi kaanonitele vastav. Ja teisel pool, uusaja poolel, on siis niisugune väga individuaalne, kõigest muust erinev geeniuse kunst. Ta on nagu nende lõikepunktis, temas on mõlemat ja see laseb nüüd teda võibolla nii paljude asjadega seostada. See teeb temast niisuguse teatud mõttes lääne muusika loo keskpunkti. Et täna ei ole enam eriti moodne vaadelda selliseid pikki ajalooprotsesse sellise ühtse narratiivina. Aga siiski, et kui me nagu seda traditsiooni järgiksime, et siis on Bach seal kusagil teljepunktis. Ja need Bach kui millegi lõpp ja millegi algus, et see tundus intrigeeriv mõte, et kuidas seda võib-olla edasi arendatakse. Ma tegelikult alustuseks räägiksin parema meelega ühest muusikaajaloomeetodi küsimusest. Muusikateadlased omavahel oleme seda harjunud nimetama stiiliajaloo ja struktuuriajaloo vastanduseks. Et saateks valmistudes raamaturiilist võtsin välja suhteliselt vana raamatu, mille järgi me omal ajal konservatooriumis õppisime muusikaajalugu. See on Tatjana Litvinova. Livanova. Livanova, jah. Mm. Livanova lääne muusikaajalugu. Ja see on nüüd puhtakujuline näide stiiliajaloolisest käsitlusest, kus tekst, raamatu tekst räägib sellest, kuidas stiilid ja žanrid just kui immanentselt järgneksid teine teisele mingisuguse oma sisemise loogika või tõmbejõudude mõjul. Ja sellest, mis muusikat ümbritseb, sellest seal peaaegu juttu ei ole. Ja ma tahaksin rõhutada, et Bachi nagu mis tahes teisegi helilaja puhul me ei suuda täpselt aru saada tema elu ja loomingu sidemetest, tema loomingulisest kulgemisest, kui me jääme selle stiiliajaloo printsiipide juurde, et meil on siia vaja vähemasti kõrvale, kui mitte asemele struktuuriajalugu, ehk siis meil on tarvis aru saada, millistes sotsiaalsetes raamides helilooja tegutses. Kui me toome niisuguse hästi lihtsa näite, et Bachi loomingus on hästi suur arv kantaate, neid vist Toomas on üle 200 säilinud. Nüüd on säilinud 200 ringis, aga ta kindlasti neid tublisti rohkem kirjutas. Ja et kui me siis küsime, et miks ta neid kantaate nii palju kirjutas, siis lihtne vastus on see, et Leipzigi Tooma kiriku kantorina ta pidi igaks pühapäevaks kirjutama uue kantaati, mis siis esitati sel pühapäeval. Ja samamoodi ka hästi tempereeritud klaviiri puhul on oluline rõhutada seda, et tegemist on ilmaliku muusikaga ja
paljud allikad ütlevad, et esimene vihik on kirjutatud Goethenis, kui Bach oli anglikaani usku valitseja teenistus, aga sul Toomas oli üks huvitav viide selle kohta, kuidas tegelikult arvatakse, et võibolla ta kirjutas selle, et hoopiski vangistuses olles, ta oli kuu aega vangis. Kui sa tahad sellest põhjalikult rääkida, siis no see, on üks... see ongi võibolla selles mõttes hea, et kui me nüüd räägime see struktuuri ajaloost ja ajaloost oludes, et miks alustame ka sellest, et miks Bach kuu aega vangis oli, et ma arvan, et räägime nendest oludest võibolla veel. No tegelikult see on selles mõttes küll huvitav, et ta teatud mõttes kommenteerib siis Bachi suhet nendesse vanadesse sotsiaalsetesse struktuuridesse. Et kui me ta eluloonivisi põgusalt läbi vaatame, siis me võime rahulikult öelda, et ta on kuulekalt teenistuses kõikides nendes vanades struktuurides, mis olidki siis põhiliselt, eks ju, õukond, kirik, kool. Nii et see on nagu täienisti see vana maailm ja teine suur kuju, kellega teda kogu aeg võrreldakse, Händel, oli täielik progressikunstnik, selle kõrval ta püüdis nagu eraettevõtjana läbi lüüa ja ta õieti nagu ignoreeris neid traditsioonilisi struktuure. Ja kui me niivisi seda jutustame, siis meil jääb mulje tõesti, et Bach nagu väga hästi sobis sellesse vanasse struktuuri pilti, aga see ei olnud sugugi niivisi, sellepärast, et ta ei olnud nendele struktuuridele enam sugugi kuulekas. Ta näiteks Leipzigis veerand sajandit siis Toomakiriku teenistuses olles ta ka väga sagedasti kritiseeris neid olusid, milles ta pidi oma kunsti tegema. Ta oli nagu isegi sõjajalal seal linnavalitsusega, taotles endale hoopis teisi tingimusi, kui tal olid ette nähtud, aga see vangistuse lugu oli ja selles mõttes päris huvitav, et ta esitab Vaimaris olles siis oma leivaisale siis lahkumispalve, aga teeb seda ilmselt sellises vormis, mis ei olnud siis isandale vastuvõetav. Ja see, ega ma täpselt ei tea, aga tõenäoliselt see niisugune kunstniku hoiak seal selle avalduse taga oli seda võrd tugev, et siis ta enne, kui ta vabaks lästi sealt teenistusest, pandi tõepoolest kuuks ajaks vangi. Ja see on jälle omamoodi üks kummaline hetk, kui me kujutame ette, mida Bachi sugune kunstnik teeb kuu aega arestis olles, siis ta loomulikult kasutab seda aega väga, väga targalt ära. Ja meil on tõesti üks niisugune ajalooline allika vihje, mis annab alust arvata, et see hästi tempereeritud klaviir, vähemalt siis mingisugune alus sellest või mingi osa sellest, on juba seal Vaimaris selles arestikambris komponeeritud. Kusjuures selle vihje juures on kommentaar veel, et tal ei olnud seal kasutada ühtegi pilli. Et see oli, ta oli väga üksildases kohas, kus tal ei olnud pilli kasutada. Ja isenesest, kui me kujutame sellisesse situatsiooni kunstniku ette, et siis see niisugune eriline keskendumus, mis selles teoses ka kunstilises mõttes on ju miski, mis tõesti vajab erilist aega ja rahu enda ümber. Et vahest on võibolla oluline ka kunstnik lihtsalt eraldada ühiskonnast. Šveitseril on tegelikult natuke erinev selgitus selle üksinduse toa kohta. Ta vaatab, et tegemist oli kontsertreisiga, kus nad käisid siis koos Goetheni valitsejaga ja et see võis olla reisitingimustes mõni hotellituba või midagi niisugust. Jah, muidugi. Meil ei ole täpselt selgitust. Aga kui ma tohin veel natukene lisada stiili ja struktuuriajalo asjused, siis esimest korda ma struktuuriajaloos sisust hakkasin taipama tänu ühele raamatule, mis ilmus 70. aastatel muidugi ja mille autor
oli tunnustatud Leningradi muusikateadlane Mihhail Truskin. Ja miks ma sellest räägin? See on üks paradoks, mis aeg-ajalt meie kultuuriloos või vähemasti muusikakultuuri loos ujub pinnale ja mida nagu esimesel pilgul ei oskakski oodata. Ja see on see, kuidas lääne kultuuri nähtused jõuavad meieni ida poolt, ehk siis täpsemalt Peterburist. Et kui me vaatame kogu tänapäevast Eesti muusikakultuuri, siis rumal oleks heitada seda, et selle kultuuri alused on tegelikult Peterburi konservatooriumis 19. sajandi lõpus, 20. sajandi alguses. Ja Peterburi konservatoorium on omakorda üles ehitatud paljuski Saksa mallide järgi, nii et see on olnud niisugune huvitav kultuurine liikumine Saksamaalt Peterburi ja Peterburist Eestisse. Ja Peterburg on olnud, et kui mõelda Lotmani selgituste peale selle keskuse ja provintsi vahekorra kohta, et siis tõesti 19. sajandi keskel Peterburg nagu teatud mõttes oli provints Saksa suurlinnade suhtes, eks ju Leipzig, Berliin, kus ta aimas järgi siis nende suurlinnade kunstielu, kust kutsuti ka väga palju õppejõude tegelikult ju Peterburgi õpetama. See oli suuresti ja Saksa süsteemi kool. Ja siis nüüd 19. sajandi lõpul, 20. alguses on Peterburg omakorda see metropol siis näiteks Tallinna ja Tartu suhtes. Ja see on niisugune huvitav protsess, kuidas siis need kultuurimõjud kanduvad, kus juures see, mida me peame provintsiks või siis selleks äärealaks, see on sagedasti huvitavam ja aktiivsem kui see, mis toimub seal metropolis endas. Niiviisi need piiridel. Kas saan ma nüüd õigesti aru nendest põhimõistetest, mis siin on läbi käinud siia, need stiili ajalugu vaatab muusikat nagu asjaneis eneses, jättes kõik selle sotsiaalse poole kõrvale ja struktuuri ajalugu vaatab siis muusikat osana nendest ühiskondlikest oludest? Jah, no stiili ajalugu kõige jämedam näide on see, et meil oli barokki ajastu, sellele järgnes Viini klassitsism, sellele järgnes romantism ja siis 19. sajandi lõpus, 20. sajandi alguses toimus siis omamoodi plahvatus, seda õpetas meile konservatooriumis kadunud Leo Normet, kus siis tekis tohutult palju erinevaid stiile, kuni selleni välja, et hiljad rohkem või vähem teadlikult hakkasid neid stiile ise leiutama ja kirjutama raamatuid, kuidas nende muusikast peaks aru saama. No, Olivier Messiaeni Minu eligele tehnika näiteks on üks näide selle kohta. Aga siis võib-olla ongi niimoodi, et kulutaks võib-olla mõned minutid veel seda struktuuri ajaloo struktuurilise käsitluse peale, et kui me läheme liigume need edasi juba konkreetselt hiljem selle hästi tempereeritud klaviiri juurde, et mis on see kõige tähtsam selles ajastus, et see kantaadi mõiste käisid juba täna läbi, eks ma siit Toomase raamatust lugesin, et kantaati võib mingil määral pidada muusikaliseks jutluseks. Ja teine asi, mis ma nüüd hiljut sellest, oli see Gardineri, see dokumentaalfilm, et mis oli oluliseks selliseks ava selle silmad, et tollal kestsid ikkagi siis kõik käis ju ümber kiriku ja jumala teenistused kestsid seal 3-4 tundi, et võib-olla lihtsalt siit Toomasele sõna järg, et kantaat ja muusikaline jutlus ja Luteri kirik ja just äsja lõppenud ususõjad, et kuidas seda kõike siin niimoodi kokku võtta. No jutlus oli tolleaeg siis Luteri kirikus tõesti nagu teenistuse keskpunkt ja alla tunni ei pidanud sest keegi soliidset jutlust. See oli siis poolteist tundi kuni väga suurtel pidupäevadel, kuni kaks isegi. Need olid väga kunstipäraselt vormistatud ja... Me räägime nüüd puhtalt sõnalisest osast. Just, ainult sellest.
ja kunstipäraselt vormistatud ja ka sagedasti publitseeritud tekstid. Ja nüüd siis see kantaat, mis kõlas siis vahetult nagu paarilisena selle jutlusega, ta oli nagu teatud mõttes kunstiline vaste või paraleel sellele. Ta täpselt samamoodi neid tollel päeval loetud pühakirja tekste siis kommenteeris. Sagedasti on sellest kantaatide tekstivalikust isegi raske aru saada, kui ei tea, mida nad kommenteerivad. Nii et see niisugune liturgiline taust nende mõistmiseks on muidugi väga oluline. Aga nüüd, kui rääkida struktuuri ajaloost, siis muidugi üks väga oluline osa on seal need sotsiaalsed suhted, sotsiaalsed struktuurid, muusika enese või ütleme need struktuurid, millele muusika tegemine põhineb. Aga sinna juurde kuulub ka veel ideede ajalugu. Mm-hmm. Et ütleme, 17. sajandil kujunema hakanud täiesti uus teaduse käsitlus, empirism ja ratsionalism, ütleme, Dekari mõttemaailm, mis viib nagu väga oluliste muutusteni 18. sajandil, et see mõjutab Bachi ajastut nagu kõige külgselt. Ja võiks öelda, et üks, mille poolest Bach on nii-öelda alustaja, on tõesti see, et ta komponeerib mitte puhtakujuliselt funktsionaalset muusikat, vaid et need tema teosed on vaadeldavad täiesti autonoomsete esteetiliste tervikutena, autonoomsete kunstiteostena, sellistena, mille laadseid me näeme võib-olla hilisemas kunstis, viini klassikute juures, romantikute juures. Nii et paljud Bachi kommentaatorid on tänaseks öelnud, et Bachi kantaadid olid Leipzigi jumalateenistuste jaoks kaugelt liiga head. Arvestades sellega, kuidas neid vastu võeti, see ei olnud niisugune kontserdisituatsioon, kus oleks kõik vait ja paigal istunud. See oli pigem niisugune sotsiaalne sündmus ja kui ma ütlen liiga head, see on nüüd niisugune pealiskaudne hinnang, aga kindlasti võib öelda, et nad on mõnes mõttes liiga kompleks, et nad on väga, väga palju kihilised oma kunstilises keeles, oma ehituses. Kui me arvestame sinna juurde kiriku akustika, eks ju kogu selle sotsiaalse situatsiooni, milles neid ette kantakse, et siis me võib-olla võiksime öelda lausa, et nad sobivad tänasesse kontserdisaali paremini või et neid on seal nagu keskendunumalt võimalik nautida. Kui nüüd siit kantaatidest edasi minna passioonide juurde, siis ma tahaksin natuke rääkida ühest artiklist, mis... Võtame selle mõiste ka, et passioon, et võib-olla see on ka kasulik kuulajate lahti. No see on Kristuse kannatuslugu, mis põhineb Uue Testamendi tekstidel, siis meil saab olla Johannese passioon, Mattuse passioon, Luuka passioon ja Markuse passioon. Nii et see ole tingimata, ta on pigem religioosne kui muusikaline mõiste praegu. Ja ta on religioosne teos, ütleme, et ikkagi liturgiline teos. Liturgiline teos, jah. Tegelikult võib-olla, et ma oma jutu lõpus suudan sellele küsimusele teatud päral vastata. Rottasin ette natuke vabandust. Aga jutt on siis ühest artiklist, mis on ilmunud üsna kuulsas filoloogide seas vähemasti, üsna kuulsas kogumikus, mis nõukogude ajal kandis nimetust Trudeupas nakavõmsis teemam ja praegu ta ilmub inglise keeles ja praegu tema nimi on Science Systems Studies. See on olnud Juri Lotmani ja tema koolkonna üks kõige olulisemaid väljundeid. Ja täiesti ootamatult siis selle sarja 12. numbris leiame artikli, mille pealkirja on Johann Sebastian Bachi kaks passiooni kool on struktuur ja semantika. Ja selle autoriks on üks uurija, kes 1970. aastatel tegutses Tartu ülikoolis ja 80. aastate alguses emigreerus USA-sse. Praegu Wikipedia andmetel vähemasti
ta peaks olema New Yorgis Columbia ülikooli professor. Ja nagu ma ütlesin, esiteks on väga ootamatu leida muusika teaduslikku artiklit sellest kogumikust, mis oma põhiolasmuselt on, on filoloogiline. Aga see on minu arvates vähemasti väga sügav kahe Bachi säilinud passiooni analüüs, mille peamise sisu võib ehk kokku võtta semiootilistes terminites. Ehk siis Kasparov käsitleb siis kumbagi passiooni kui tähistajat ja ta ütleb, et nendel passioonidel on erinevad tähistatavad. Ja et Matteuse passiooni puhul selleks on ristikujund ja Johannes passiooni puhul on kolmainsus. Ja seda ristikujundi, kui nüüd jah, kõigest ei jõua rääkida, aga kui nüüd keskenduda Matteuse passioonile, siis ta näitab, kuidas selle teose väga erinevatel tasanditel see ristikujund avaldub, kuidas ta avaldub näiteks meloodias või kuidas ta avaldub näiteks vormi puhul. Lisaks sellele, et tähendab üks küsimus, mis Kasparov esitab on, et kui me võtame Matteuse passiooni nii ütelda sisukorra, et siis kuidas need numbrid üksteisele järgnevad, mis põhimõtte seal on, kuidas selle teose struktuur on tekkinud ja vastab sellele siis niimoodi, et seal on väga suur osa sümmeetrilistel printsiipidel ja sellel ristikujundil. Selle artikli puhul on huvitav see, et siin on ainult kaks viidet. Siin on üks viide sellele samale Truskini raamatule, mida ma juba nimetasin, ja teine viide on Arnold Scheringile, kes oli 20. sajandi alguses tunnustatud Saksa muusika teadlane. Kui... Ja just Bachi sümboolika üks kõige väljapaistvamad uurijaid. Ja. Et kui ma tänapäeval oletame, et kirjutaksin artikli Bachi passioonidest ja seal oleks kaks viidet, siis seda artiklit ilmselt mitte keegi ei avaldaks, sest öeldakse, et ma ei ole taustkirjandusega tuttav. Et selles, mis aastas see oli? Mulle see on 1981 ilmunud. Ja, kus juures see muuses haakub tegelikult ka selle Eesti kui perifeeriaga, millest Toomas ennist rääkis, et ja sellise artikli avaldamist suurtes Nõukogude Liidu keskustes, nagu Moskvas või Leningradis, on natukene raske ette kujutada, sellepärast, et ta on religiooniga liiga tihedalt seotud. Ja minu jaoks oli see artikkel ka väga silmi avama, ma mäletan 80. esimeses pooles. Ja teatud mõttes võib-olla see on isegi sümptomaatiline, et ta nii vähe viitab, sellepärast, et ta küll kõneleb võib-olla detailitasandil asjadest, mida oli Saksa kirjanduses juba päris palju läbi räägitud, aga nii-öelda terviku tasandil või sellel käsitluse tasandil, kus ta tõesti lähtub ikkagi semiootiku kogemusest, eks, ja siis nagu seda laadi lähenemist vist mujal ei olnud koguni või ta oli ikka väga uudne selles mõttes. Ja semiootika oli midagi kahtlast, sensuuri silmude läbi ja Lotmani mälestustes on üks üsna tore koht, kuidas nad, kui ma eksis, oli Boris Uspenski, tema kolleeg Moskvast, kuidas nad jalutasid Elva mändide all ja mõtlesid, et millist nime anda sellele, millega nad tegelevad, kuidas seda valdkonda piiritleda ja et nad jõudsid järeldusele, et hea piiritlus oleks, venekeeles oleks taritsne modelliirujusse süsteeme, eesti keeles teises, et modelleerivad süsteemid, et nad arutasid, et kui sensor niisugust määratust näeb, et siis hakkab kohe küsima, mis need esmased modelleerivad süsteemid on ja tõsinaga selle ümber saab nii palju vahtu üles kirjutada, et asja sisu tegelikult peitub selle vahu sisse ära. Nii, aga kas sa artikli kohtas, artiklist või midagi öelda?
ei , tegelikult vist oluline asi sai öeldud. Lihtsalt, no võibolla kokkuvõtteks seda, et Tartu Ülikool, kus ei ole ju kunagi muusikat õpetatud süstemaatiliselt, kui nüüd jätta välja Viljandi Kultuuriakadeemia praegu, mis on ka Tartu Ülikooli koosseisus, et siis on huvitav ülikooli ajaloos või ülikooli teaduse ajaloos leida selliseid üksikuid muusika uurimise koldeid, tähendab, see ei ole muusikas paar või ainus muusikale pühendatud artikkel selles samas märgisüsteemide seerias on neid teisigi, üks on Mozarti viimasest sonaadist ja siis üks on klassikalise harmoonia käsitlusest generatiivse grammatika põhimõtete alusel. Ja samamoodi 18. sajandil võibolla on huvitav meenutada kuulajale, et praktiliselt kogu 19. sajandi vältel siis ülikooli taas avamisest alates, mitte küll 1802, aga minu mõelest 1807, kui ma nüüd õigesti mäletan, siis täidet see muusika õpeta positsioon seal, aga seal on olnud tegev muusika õpetaja ja mõned inimesed, kes seda kohta on täitnud, need on isegi Euroopa kultuuriajaloo seisukohast märkimisväärsed isikud. Nii et Tartu Ülikool ei ole tegelikult nii muusika kauge, nagu see võibolla võib tunduda tänapäeval. Me oleme nüüd märkamatult riivinud siin struktuuriajaloost Mattuse passioonine, aga ma siin võibolla kasutan ka ühtlasi meeldivad võimalused, et 8. juulil juhatud sina Toomas Haapsaluseks Mattuse passiooni Haapsalu vanamuusika päevade raames, et ühtlasi saab ka sellele siin tähelepanu juhtida, et ja siin oma raamatus ütled, et üks Mattuse passiooni üks kõrgetki on Aldi Aarjar Barmedih, et sellest tuli meil juttu ka 4. saates mööda minnes, et ma siin siteerisin mulle üht sügavalt muljet jätnud ja see sobib võibolla siia selle struktuuri ajal lõppu, kus Roger Scruton peab loengu, see pealkiri oli Fake Culture and the Culture of the Fakes ja kus ta ütleb, et meil moodsatel inimest, meil ei ole seda kogemust, mida tähendab olla täiesti jumala ees nagu põrmus või täiesti abitu, et see Aldi Aari on see, kus me näed, see tunne on selline, et me väljendame seda muusika siin, see on, et nagu Scruton aga kenasti, näed, siin on king teile umbes. Ja see on just nimelt sellise inimese hinge kogemuse sügavusse kaevumine, eks ju, et nagu seda sügavusmõõdet hakkab tõesti Bachist alates vähemaks jääma. Nii, aga tuleme siis, võibolla läheme siit selle silla, kui me hakkame selle hästi tempereeritud klaviiri juurde liikuma, et võtaks uuesti veel selle stiili ajaloo siis, et kus need tähtsamad verstapostid võibolla sellel teel, kuhu see siis enne ja paras Bachi, et need käisid korraga läbi siit juba, aga võtame need stiilid võibolla veel uuesti läbi, et kus? No see on see, nagu Toomas ütles, ühelt poolt siis kogu barokke aastat sünteesi või üldistav siis see Šveitseri mõte, aga teiselt poolt, kui me vaatame Bachi järel tegutsenud heliloojaid, no kindlasti pärast seda, kui Felix Mendelssohn Bartholdi Leipzigis kandis ette tema Mattuse passiooni, mis nagu lülitas selle teose kanoonilise muusika ajalukku, et siis on vähe neid heliloojaid, kes ei ütle või kes ei mööna seda, et Bachi looming, Bachi muusika ei oleks neid kuidagi mõjutanud. Nii et metafoorselt öeldes Bach on olnud kõigi meie kaasaegne. Võibolla siin tasuks meelde tuletada seda, kuidas Igor Stravinski oma vestlustes Robert Kraftiga, see raamat kannab jalgirja dialoogid, graafiliselt kujutab Bachi muusikat, need on nagu trellid, tähendab risti pandud sõrmed ühel käel ühtepidi, teisel käel teistpidi. Ta ütleb, et
et Bachi muusikat on võrdselt hea või võimalik analüüsida nii lineaarsest kui ka horisontaalsest vaatepunktist. Ehk siis, kui me võtame siis selle homofoonilise ajastu, mis Bachile järgneb Viini klassikute loomingused, siis Bachi muusika on harmooniliselt või siis vertikaalis käsitletav nende samade reeglite järgi, mida me rakendame Viini klassikute muusika analüüsil. Ja et siin see niisugune sünteesiv olemus tuleb väga selgelt ilmsiks, et kui Jaan ütles, et väga palju on, väga palju teililugud hiljem lähtuvad Bachi eeskujust või võtavad sealt midagi, siis just see hästi tempereeritud klaviir on nagu veel omaette olulisel kohal, et see on teatud mõttes nagu niisugune abstraheeritud kompositsiooni tehnika, sedavõrd abstraheeritud, et ta võibolla tõesti võimaldab siirdeid mis tahes stiili, et kui vaadata kas või kui palju on 19-20 sajand kirjutanud heliloojad ka sarnast tsüklit, 24 prelüüdi ja fuugant, eks ju 20. sajandil siin Hindemith ja Shostakovich on vast kõige kuulsamad, aga neid on ju veel. Et just nimelt see niisugune abstraktsuse tase jõuab siin teatud tipuni. Aga nüüd siis hästi tempereeritud klaviiris. Just. Aga siis võibolla stiili ajaloolises mõttes veel, ta on ikkagi mõnes mõttes täiesti paradoksaalse koha peal, sellepärast, et isegi teatud mõttes tänu Bachile meil jääb ju mulje barokki ajastust kui suurest polifoonia ajastust, mida ta ju ei ole. Sest et barokk algab sellega, et meil tekib ooper, meil tekib üks meloodia ja harmoonia saatega. Ja ühtegi ooperit Bach ei kirjutanud. Ja just, et see oli nagu nii žanriliselt kui ka kompositsiooni tehniliselt talle õieti võõras. Ja et selles mõttes Bach sünteesib mitte lihtsalt tervet barokki ajastut, vaid tõepoolest väga paljud, mis ka sinna eelnes, just nimelt see niisuguse skolastilise polifoonia traditsioon, mis sinna nii-öelda välja hoovab ja tegelikult sealt enam edasi ei arene või noh, kui me niisugusi arengu positsioonid seda asja vaatame. Ja siis, jah, hästi tempereeritud klaviir niisuguse oma, et ütleme, teatud mõttes isoleeritud kunstiteosena või autonoomse tsüklina, ilmaliku teosena, ta asub ka natukene väljaspool niisuguseid tavapäraseid kategooriaid, et me võiksime küsida, et kelle jaoks ta selle kirjutas või et mis oli see funktsioon tolla aegses muusika elus, keegi ei hakanud ju mängima seda kellelgi ette. Et see on pigem nagu õppeteos, seda võib vaadata. Niimoodi, et seda ei hakatud kellegi ette mängima. Jaa, seda ka ei publitseerita enne kui seal mingisugune ikka 100 aastat ei läinud, aga see ikkagi 19. sajandi alguses tulevad alles need esimesed publikatsioonid. Ta levis ümber kirjutustena ja temast õpiti. Nii et ta on pigem nagu teaduslik traktaat, kui soovid. Ja niisugune õppeteos, mitte esituseks mõeldud. Kuigi loomulikult esitatava muusikana on ta lihtsalt suurepanuneks. Äkki võiks nüüd teha väikse interluudiumi, et väga mitte panna kuulaja vastupanu võimelt proovidema. Hea meelega räägiksin sellest, kuidas ma noorest peast käisin Bachi sünnilinnas aisa ja samamoodi palverännakul. Ja see oli aasta, ma usun, et ma ei eksi 1982, kui ma viibsin 2 nädalat Ida-Saksamaal tolleaegses Saksa demokraatlikus vabariigis selle sõidu. Eesmärk oli välja kuulutatud kui saksa keele kursus, aga need kursused olid nii halvasti organiseeritud, et mingisugusest õppimisest seal tegelikult midagi välja ei tulnud. Ja me olime 2 nädalat väikses linnas nimega Jena ja ma pean ütlema, et kohalike elanike suhtumine meisse oli kui kaubareisile tulnud nõukogude turistidesse, ehk siis
see suhtumine oli kohati avalikult vaenulik ja sellest sellest tekkis üks niisugune küllaltki ahistav õhkkond, et sellest välja pääseda tekkis mul mõte, et kuna Eisenach asus sealt paari tunni rongi sõidu kaugusel, et ma tahaksin teha seda, et sõita Eisenachi ja viia Bachi mälestussamba jalamile lilled. Ja märks, kaks kaaslast rääkisin ka nõusse. Tänapäeva kuulajale peaks nimetama, et selline tegevus oli sügavalt illegaalne, sellepärast, et lahkumine gruppi koosseisust ei olnud lubatud ja ma pean ainult tagantjärele tänama meie gruppi juhti, kes oli piisavalt mõistlik mees ja ei tekitanud mulle kokkuvõttes pärast poole ebameeldivusi sellega. Aga nii me siis hommikul istusime rongi ja hakkasime Eisenachi sõitma. Jällegi peab ütlema, et me olime ju tegelikult nagu silmist seotud, see tähendab, meil praktiliselt puudus välismaa kogemus. Ja me ei teadnud, kuidas ja mis ja rongis tekis mulle äkki hirm, et kui tolla ja Nõukogude Liidus olid olemas sellised asjad nagu piiritsoonid. Ehk siis sellised alad, kus võis liikuda ainult eri lubadega ja kuna Eisenach oli Lääne-Saksa piirile nii lähedal, siis tekis äkki mõte, et järsku peab sinna sõiduks ka luba olema, nii et me rongis pöördusime suvalise kaasreisija poole ja küsisime, et kas Eisenachi sisse pääs on ilma lubadeta või lubadega, kes osutas ka õnneks väga mõistlikult meheks ja ei tõtanud meid kuskil üles andma. No tähendab, päris rumalse mõte ei olnud selles mõttes, et kui me Eisenachi jõudsime, siis seal oli iga perrooni juures seisis relastatud sõdur. Aga mingid dokumentide kontrolli seal ei toimunud, nii et me läksime siis linna ja otsisime Bachi mälestussamba üles. See asub maja kõrval, mida pikka aega on peetud Bachi sünnimajaks, aga mis praegu vist arvatakse, et seda siiski ei ole. Nii et me selles muuseumis käisime ja saime oma lilled asetatud ja siis sõitsime tagasi. Siis peapesu vastu võtma gruppijuhilt, et niisugune idealistlik mälestus on mul noorest põlest. Nii, aga siis paneme siis interluudiumule punkti praegu ja ka siin tuli terve rida mõisteid, ma arvan, et see, me olemegi jõudnud, või see juhatas sisse meile teise saate osa, et terve rida mõisteid võib-olla, mis oleks kasulik siin lahti. Hakkame see samas polüfoonias pihta, kuidas seda muusika kaugele inimesele nüüd niimoodi, kes meid on, kelles väike vahepala tekitas võib-olla sellise ergastatud huvi jälle, et kuidas me saaks selle mõiste niimoodi lahti selgida. Mis asi on polüfoonia? Millel see vastandub? Mis on see? Ta vastandub homofooniale. Ja ikkagi jälle tulles tagasi selle Stravinski trellide juurde, et polüfoonia on see, mis vaatleb muusika lineaarset kulgemist, ehk siis me saame rääkida polüfooniast ainult mitmehäälse muusika puhul ja polüfoonia käsitleb nende häälte omavahelist vahekorda ja polüfoonilise kirjutamisviisi kõige eredam näide on muidugi fuuga. Mis on siis üks osa sellest hästi prelüüdi fuuga on see? Jah, just. Kaks. Nii, hästi temperatud klaari iga selitikus on üks prelüüd ja üks fuuga. No see lineaarsus, üks juba koosneb niiviisi lihtsalt öeldes nagu erinevatest muusikalistest liinidest või meloodiatest. Polüfooniline kirjaviis õpetab seda, kuidas neid erinevaid liine kokku kombineerida, komponeerida. Seda tehnikat nimetatakse kontrapunktiks, kontrapunkti tehnikaks. Punktus kontrapunktum, nood noodi vastu. Seal on terve hulk reegleid, mida me kõik oleme ka koolis õppinud, aga mille järgi siis võibolla kõige puhtamalt komponeeriti vähest renessaansi ajal, 15-16 sajand, aga siis barokki ajal, mis siis, kus see tehnika kulmineerub tõepoolest Bachi loomingus, siis jah, ma hea meelega võtan üle selle trellide kujundi, et seal on juba nagu kaks erinevat suunda, mis seda muusikalist kude väga jõuliselt mõlemad korraldavad. Üks on siis see, kuidas need liinid omavahel suhtlevad ja kuidas nad üksteisesse suhtuvad, kuidas see lineaarne kude on üles ehitatud.
ja teine lineaarne see, mis kulgeb ajas. Just, mis kulgeb ajas edasi ja teine on siis see kooskõla vertikaalne suund ja Bachi harmoonia, see kooskõla mõõde on kahtlemata ka üks täiesti omaette käsitlemist ja uurimist vääri vala, sest et nii komplitseeritud, nii läbitöötatud harmooniat nagu selles ajas naljalt kellegi teise juurest ei leia. Nii et ütleme, ka siin ta moodustab siis kompositsiooni tehnilise väga, väga huvitava sünteesi, kus just nimelt see ajaloost tulev lineaarne, polifooniline tehnika on ideaalselt kombineeritud siis selle kooskõlamaailma ja harmooniliste struktuuridega. Aga võtame, kuidas me selle fuuga mõiste defineerimisega võiks minna? Mida see endas kujutab? Ma arvan, et võib öelda, et fuuga on polüfooniline vorm. Polüfooniline vorm. Ta on viis, kuidas kirjutada polüfoonilist muusikat. Seal on mitmed tehnilised nipid, mis on obligatoorsed fuuga puhul. Kuidas teemat teisendada, seal on näiteks need transformatsioonid, peegel, vähikäik ja vähikäigus peegel. Need on siis transformatsioonid, mida sa fuuga teemaga teha. Fuuga seda saab pöörata erinevat pidi. Ja fuuga alguseks on alati teema ja teema võib tihti peale tulla hoopiski mõnest teisest teosest või võib keegi selle teema ette anda. Kui me tegime omal ajal konservatooriumis polüfoonia eksamit, siis selle eksami sisu oligi fuuga kirjutamine. Meil anti hommikul kell 9 teema kätte, anti klass, kus oli klaver ja 24 tunni jooksul pidi see fuuga olema valmis. No tähendab, nii palju mul ei kulunud, mul kulus umbes 12 tundi selle kirjutamiseks, aga siis kui nendest transformatsioonidest lähemalt rääkida, et siis peegel on see, et kui meil on ülespoole minev intervall, siis peegel kujus see intervall on allapoole sellest esmasest helist. Pööratakse nagu pea peale see meloodi. Ja vähikäik on see, et me hakkame lõpust algusesse liikuma selle teema nootidega, mis võib tunduda ootamatult, kuidas öelda, formalistlik. Ja see on väga range struktureeritud asi on. Ma saan aru, eks ole see. Ja. Aga see jah, näitab seda, kui formalistlik mõnikord muusikateooria võib olla või mitte muusikateooria, vaid ka muusikapraktika ja helilejate seas hinnatakse väga kõrgelt oskusi neid transformatsioone siis rakendada fuuga kirjutamisel ja lõpuks neljas traditsioon on peeglis vähikäik, ehk siis, kus rakendatakse siis kahte transformatsiooni korraga. See on nagu see ruubiku-kuubiku ettekujutus. No, sa alustasid võibolla keerulisemast, aga et see kõige olulisem printsiip on ikkagi just selle sama teema läbiviimine või läbi imiteerimine kõikide säältes, et kui meil on näiteks neli häält ühes fuugas, mis on nagu kõige tavalisem, et siis üks teema peaks liikuma nagu järjestiku kõikidest häältest läbi ja iga hääl siis jätkab nii öelda selle kontrapunktiga, jätkab ühe uue meloodia osaga, mis peab siis selle iga järgneva teema läbiviimisega kooskõla moodustama. Et see on nagu just see kombinatoorika, mis on fuuga aluseks. Ja kümnendas saates oli meil jutuks Toomas Manni Võlumägi ja Mann on ise öelnud, et tema on oma romaani komponeerimisel kasutanud seda. Kõigepealt ütleb ta seda, et ta on kirjanike hulka sattunud helilooja ja et Võlumägi on just komponeeritud sellest kontrapunkti meetodist lähtud, et igale häälele või igale printsiibile vastab. Kas see on kuidagi see, kuidas minusugune võiks endale seda, kes ma seda tehnilist poolt üleüldse ei alu, et need kõik need peeglid ja vähikäigud jäävad mulle, mulle ei teki nendega mingit sellist.
võib küll , tegelikult seda kontrapunkti mõistet kasutatakse ju metafoorina väga laialt , et ütleme , seda võib draamakunstis ette kujutada , kirjanduses sellest räägitakse , ka kujutavas kunstis on ka ju maale , mis on nii-öelda muusikaliste impulsside ajal loodud ja kus räägitakse kontrapunktilistest põimumistest kujundite vahel ja nii , et see on jah , niisugune laiem . Natuke täpsem metafoor on , mida kirjandusteaduses kasutatakse , on polüfooniline romaan . Ja see tähendab siis seda , et meil on mitu erinevat süžeeliini , mis siis omavahel kulgevad paljuski sõltumatult , aga on siiski üksteisega koordineeritud . See on see , kuidas me võiks kas muusikas seda kontrapunkti jah , täiesti . Aga siis ma vaatan , üks lause , mis võtame selle klaviiri , et siis see on ka võib-olla oluline , et klaviir ja klaver , et kas me peaksime siin vahet tegema , on see ? Võib , mitte tingimata , aga ütleme , mina eelistaksin seda vahet teha . Kui me ütleme klaver , siis me mõtleme väga konkreetset instrumenti täna ja pealegi veel instrumenti , mida Bachi ajal ei olnud olemas . Ja klaviir on teistpidi mõiste , mis võtab kõik erinevad klahvpillid kokku Bachi ajast , siis klavessiin , orel , eriti just see niisugune väike tubane orel , mis oli palju tavalisem pill isegi kui klavessiin , ja klavikord , mis oli , ütleme , niisuguseks tubaseks musitseerimiseks vast kõige tavalisem , kõige odavam pill . nii et ütleme , need teosed ei ole siis komponeeritud ühele konkreetsele pillile , vaid et neid saab kohandada mis tahes klahvpilliga , noh , klaver nende hulgas . Jah , ega mul ei ole midagi muud lisada , et nagu Toomas ütles , selle üle on kirjutatud või sellest on kirjutatud üsna palju , millisele pillile konkreetselt on mõeldud või millisele pillile sobib paremini mingi konkreetne prelüüd või fuuga hästi tempereeritud klaverist , et need valikud on siis klavikord , klavessiin ja orel . Aga võtame veel enne , kui me läheme selle , tahaksite ühe lause Toomase raamatust ette lugeda , et võib-olla siis saame sellele natuke rohkem sisu või seda noh , jah , arusaamist juurde panna siin omavahelises vestluses , et prelüüdi mõiste , mis see endast , kuidas prelüüd ja fuuga omavahel suhtuvad , et mis ? Ega tähendab , siin ilmselt on vajalik muusikaajalooline rakurss ja selle koha pealt Toomas teab minust rohkem , tähendab see paar prelüüd ja fuuga , et see tuleb muusikaajaloos esile ka palju enne Bachi , aga aga võib-olla sa oskad täpsustada , Toomas , mis ajastul see ma ütleks isegi niiviisi , et niisugused paarilised struktuurid on väga pikka aega tõesti olnud tavalised , et näiteks juba renessansi ajal esitati sagedasti tantse paaridena , aeglane , kiire . Ja igasugustes noh , instrumentaalsonaatides näiteks on sagedasti just nimelt see niisugune vastandlikes karakterites osade paaride esitamine hästi , hästi tavaline , nii et see on juba enne Bachi paar sajandit iseloomulik , aga jah , polüfoonilises muusikas tõepoolest seal ütleme umbes 100 aastat enne Bachi see niisugune prelüüdi ja fuuga või mis tahes sissejuhatava osa ja fuuga prelüüd on sissejuhatus põhimõtteliselt . Just , et ta on sissejuhatav osa , tema karakter , tema komponeerimisviis ei ole mingil moel määratletud , tema asemel võib olla mõne teise nimega teos või osa seal , fantaasia , toccata , noh , neid on tegelikult see valik on suur , sisuliselt on nad kõik siis sissejuhatused sellele fuugale . ja teatud mõttes see paar moodustab niisuguse vastandite ühtsuse , kus siis prelüüd ei ole konkureerivalt niisugune polüfooniliselt läbi töötatud , vaid pigem on selline karakterpala , pigem siis
jah , teiselaadne võrreldes Fugaga , nii et niisugune jah , vastandpaar on see . aga ei maksa ka jätta nimetamata , et prelüüd võib hakata teinekord elama oma iseseisvat elu Fugast sõltumatult ja kõige tuntum näide ilmselt siin on esimesest vihikust C-duur prelüüd , millele siis nagu me teame , Charles Gounod on see on kõige esimene , eks ? kõige esimene , jah . Gounod on kirjutanud omamoodi aaria sinna siis kõrgemasse registrisse , mida Gounod , jah . Gounod , jah . Mis on seetõttu ka võib-olla , et isegi ma tohin öelda , üks Bachi tuntumaid teoseid üldse . jaa , võib-olla küll . ja eks sinu saadete alguses kõlab seesama prelüüd ka . just nii see on , sellepärast on ka isiklik suhe selle selle tänase saatega rohkem võib-olla mõni muu kord . et ma saan , seni kuuldust ma nüüd kordan siis , mis ma enda arvates olen aru saanud , mis puudutab Fugat , et Fuga on väga rangetele reeglitele alluv heliteos , et see ei ole , kui me nüüd vaatame kirjandusest , see ei ole mingi vaba värss , et see on ikkagi väga , väga selgelt rangelt struktureeritud riimis asi , eks , et ja selle kes see oli ? Kas ta tsiteerib Walt Whitmani , et vaba värss on nagu tennisemäng ilma võrguta , et siin on see võrk on ikkagi väga selgelt paigas , ma kujutan ette . ja piirid ka . piirid ka , jah . nii , aga siis ma loen sealt ette ühe või paar lauset ja siis ma noh , järsku siis kuidagi saame seda tausta rohkem avada . see on siis Toomase raamatust järjekordselt Õhtumaade muusikalugu oli vist see peal . Õhtumaade muusikalugu . sootuks kõrgemaid kunstilisi ülesandeid seadis ta aga prelüüdides ja fuugades kogumikus sootuks kõrgemaid kunstilisi ülesandeid seadis ta aga prelüüdides ja fuugades kogumikus hästi tempereeritud klavier . Kummaski vihikus on 24 prelüüdi ja fuugat kõikides mažoor- ja minoorhelistikes . Bach oli esimene , kes püüdis helistike ringi süstemaatiliselt ja täielikult ära kasutada . samas on need kaks tsüklit muusikaliste karakterite enneolematud rikkad kogud . Bach on loonud otse kui iga helistiku erede karakterportree . et katsuks neid lauseid nüüd natuke nende lausete tausta kuidagi avada . no kui ja jõuame siis selle mõttele ka mõisteni temperatsioon , et mida see endast õigepoolest siis kujutab . kui alustada , siis võiks öelda , et kogu muusikalise mõtlemise aluseks heli kõrguslikus plaanis on intervallid ja mitte üksikhelid . Palun veel see lause , et mul läks see praegu selline et muusikalise mõtlemise aluseks on muusikalised intervallid , sekund , terts , kvart , kvint ja nii edasi . See on , need on nüüd need ühikud , milles siis heliloojad mõtlevad . just , just , tähendab , ei ole , on küll selline huvitav võime nagu absoluutse kuulmise võime , mida on väga kõrgelt hinnatud praktiliselt kogu muusikaajale vältel , aga see ei ole vältimatu tingimus muusika eksistentsiks , ehk siis ma võin mis tahes kõrgusega helilt üles ehitada ühe või teise intervalli , siis suure tertsi või puhta kvardi . ja nende intervallide teoreetilised etalon suurused tulenevad ülemhelide reast , ehk siis sellest , et iga heli tekitav keha võngub nii tervikuna kui ka osade kaupa ja nende etalon intervallide koostishelid on omavahel lihtsates sagedussuhetes , kui me kasutame mõõtmiseks siis füüsikalisi suurusi nagu hertse , ehk siis kui me võtame oktaavi , siis oktaavi koostishelide sagedussuhe on 1:2 , tähendab teine heli on 2 korda kõrgem kui esimene , siis kvindi koostishelide suhe on 2:3 , kvardil 3:4 , suurel tertsil 4:5 , väiksel tertsil 5:6 ja nii edasi . ja kui nüüd rääkida
lääne muusikas helisüsteemi kujunemisest, siis võib-olla kõige lihtsam on meile ette kujutada klaveri klaviatuuri ja heliredelit seal. Tähendab, kui me võtame Toomas Aarse heliredeli, siis do, re, mi, fa, sol, la, si, ja sellele järgneb uuesti do, oktav kõrgemalt. Ja siis nagu ma ütlesin, kahe do vahel tekkiva intervalli koostiselide sagedussuhe on 1:2. Ja probleem on nüüd selles, et kuidas me need ülejäänud helikõrgused oktavi raamides välja häälestame. Tähendab, klaveri peal on meil valged klahvid, neid on 7 tükki, on mustad klahvid, neid on 5 tükki, kokku 12 erinevat astet. Et küsimus on selles, kus need astmed siis sagedusteljel või helikõrgusteljel täpselt paiknevad. Ja probleem kogu temperatsioon... Iga klahvi taga on siis hertsides mõõdetud sageduseks. Ja. Ja probleem on selles, et kui me tahame kasutada neid puhtaid etalonväärtusi, siis kvardi puhul 3-4, suure tertsi puhul 4-5, ja paigutada neid oktavi raamidesse, siis see meil päris täpselt ei õnnestu. Või võiks äkki tuua sellise näite nagu kvindi ring. Et kui me hakkame liikuma kvintide kaupa toost, siis kvint üles on sol, järgmine kvint on sol re, transponeerime selle re oktavi alla, meil on do re intervall, siis järgmine kvint on la, do re la on meil siis juba olemas oktavi sees ja seni, kuni me jõuame uuesti tooni välja ja see too ei ole enam täpselt samas kohas. Kui tegelikult reegle, niiviisi järjekindlalt me jõuame mitte tooni, vaid siidi esini, mis peaks olema tooga kattuv, aga matemaatiliselt järjestades ta ei ole. Ja küsimus on selles, kuidas sellest olukorrast välja tulla. Ehk siis see intervall, mis seal tekib, nagu tavaselt stoo ja siidi esi vahel, seda nimetatakse kommaks. Küsimus on selles, et kuidas see komma siis, kuidas sellega käitada? Komma on siis nagu jääk. Jääkintervall, jah. Seda ma vist täiesti isegi aru praegu. Nii. Ja seda jagatakse siis erinevates häälestussüsteemides erinevalt ära. Ja siis me võtame oktavi, siin on üks heli on teisest täpselt 2 korda sageduselt kõrgem. Mm-hmm. Ja kui me hakkame neid nende põhiliste üksuste kaupa, mida me siis nimetame kvintideks ja jagama, siis me ei jõua täpselt. Jah, te matemaatiliselt ei jookse kokku ei jookse süsteem. Kokku, ja sellest peab praegu. Ja see on täiesti vältimatu see viga, eks ju, see on puhtalt matemaatiline. Ja see viga tuleb nii-öelda häälestussüsteemis ära tasandada mingil moel ja nüüd neid meetodeid on erinevaid. Aga kus me võtame need, kus tulevad need kvindid, võibolla, ma ütlen, et nüüd ma olen täitsa siukese, väga õhukesel jääl oma küsimus. Rumalaid küsimusi ei ole olemas. Ja, aga kus tulevad need kvindid ja kvardid ja et kas need on... Et kus... See on puhas füüsika. Ja seda küll. Akustika. Seda ma saan aru, et nad on, eks ole, defineeritud niimoodi, mis oli, kuidas see oli, mm-hmm. Mis oli 5-6-le? 5-6-le on väike terts. Väike terts, nii. No füüsikaliselt see tuleneb sellest, et iga vankuv keha, ta võngub ka osade kaupa, siis 1:2, eks ole, kolmandik 1:3 ja nii edasi. Ja seetõttu... Nagu liitvõnkumine. Jah, tähendab, kui me kuulame kindla kõrgusega heli, no kas või näiteks minu hääle kõrgust, siis kui me selle hääle sisestaksime arvutisse ja vaataksime, mis sagedused seal minu hääles on, siis seal ei ole mitte üks sagedus, mis vastab minu hääle kõrguse liikumisele, vaid seal on palju erinevaid sagedusi ja need teised sagedused on kõige alumise sageduse täisarvukordsed. Mm-hmm. Okei. Okay. Nii, hästi. Ja nüüd on siis, kui me hakkame seda oktavi, mis on siis on suhtes 1:2 nende kokkulepitud tavaks kujunud intervallidega ära jagama, siis matemaatiliselt ei jookse asi kokku enam vähem mõigest. Selles süsteemis on matemaatiline viga, eks see komma. Ja nüüd, mina ei tea, ma olen sellistele vähekogenud õpilastele kasutanud, ja see ei ole minu väljamõeldis, ühte niisugust võrdkuju, et kui teil on nagu suletud süsteemis mingi, ütleme näiteks, teil on toas
näiteks tolmurullid , tuttav situatsioon , eks . väga tuttav vahel . Ja teil on vaja tuba nii-öelda ära koristada , aga te ei saa neid tolmurulle millegipärast toast välja transportida . Siis on kaks strateegiat , üks on see , et te pühite selle tolmu kokku ja lükkate voodi ääre alla , eks ju . Ja siis on teil tuba puhas , aga toas on üks koht , mida te ei saa näidata teistele , eks ju . Või teine võimalus on , teine strateegia on see , hajutada see tolm ühtlaselt mööda tuba laiali , nii et tegelikult on täitsa kena , aga kui minna nüüd väga täpselt vaatama , siis ei ole ühtegi päris puhast kohta . ja see on see , mida Bachis sai hästi tempereeritud . see on nüüd see võrdtemperatsioon , tegelikult Bachi hästi tempereeritud häälestus ei ole veel päris võrdtemperatsioon , aga ta on üsna lähedal sellele juba , ühesõnaga ta võimaldab kasutada kõiki helistike ja see , et ta ei ole päris võrdtemperatsioon , annab talle isegi siis noh , nagu selle eelise , nii nagu ma siin selles ette loetud lõigus ka ütlen , et ta nagu teravdab iga helistiku niisugust kõlalist karakterit , iseloomu veel rohkem . Muidugi tänapäeval väga palju mängitakse neid samu palu päris võrdselt tempereeritud süsteemis ja noh , võib-olla siin peab olema väga terav kõrv , et siin neid erisusi juba märgata . aga jah , see niisugune kompromisslahendus , mis tegelikult läks käibele alles 19. sajandil , on siis see võrdtemperatsioon , kus siis kõik kvindid on häälestatud õige pisut väiksemaks , kui nende füüsikaline niisugune ideaal suurus on , aga nüüd see erinevus sellest ideaalsest puhtast kvindist on juba sedavõrd väike , et ta ei , noh , ta ei häiri enam kõrva kusagil . et ta võimaldab siis seda helisüsteemi nagu kõikides helistikes , kõikides harmooniates kasutada  see ei puuduta ainult kvinti , vaid ta puudutab ka kõiki teisi . no kõik täpselt samuti jah , aga noh , lihtsalt häälestamine käib reaalselt kvindi kaupa , eks ju , et see on nagu . aga sellest häälestusest siis johtub muusikapraktika seisukohast väga oluline tõsiasi ja see ongi see , mida Bach oma hästi tempereeritud klaveriga kehastab , ehk siis võimalus kasutada kõiki helistikke võrdväärsetena . Et kui me räägime Bachi eelsetest helisüsteemidest , siis seal olid siis reeglina tavaliselt väikse võtmemärkide arvuga helistikud nagu do mažoor ja sol mažoor või fa mažoor , mis kõlasid hästi ja paljude võtmemärkidega helistikud nagu fa dies mažoor näiteks , mis või rebemol mažoor , mis kõlasid nii mustalt , et neid ei saanud muusikapraktikas kasutada . Aga Bach siis viib selle süsteemi , ütleme nii , niisuguseks , et kõik need helistikud , igast klaveri klahvist oli võimalik ehitada nüüd siis helistik nii mažoorne kui minoorne , eks ju , et ja kõik nad olid juba kasutatavad . tegelikult muidugi selle süsteemi poole liiguti juba ammu ja väga paljud nii-öelda katsetasid selle süsteemi laiendamisega , aga jah , nii süsteemselt ja nii täielikult ei olnud keegi enne Bachi seda süsteemi siis laiendanud . Ma ei ole kindel , et ma päris täpselt aru sain , mis on see võrdtemperatsiooni , ma arvan , ma saan sellest põhiprobleemist aru mm . -hmm. aga mis oli nüüd võrdtemperatsiooni ja selle siis hea temperatsiooni ? no võrdtemperatsioon natuke see koht . Võrdtemperatsiooni vist on kõige lihtsam seletada nii , et kõik pooltoonid ongi matemaatiliselt täpselt võrdsed . On oluline öelda logaritmilisel skaalal . Logaritmilisel skaalal , jah , just . et ja see Bachi hästi tempereeritud klaviiri häälestussüsteem , seda on ka muidugi palju vaieldud , et milline see ikkagi päris täpselt oli , et seal on veel väga väikest ebavõrdsust nende pooltoonide vahel aga et nad on juba väga lähedal sellele võrdtemperatsioonile . Nad ei ole võrdsed . Nad ei ole päris võrdsed . aga need , ütleme , need erisused on sedavõrd väikesed , et siin peab olema ikkagi väga treenitud kõrv juba , et neid märgata .
aga et keerulist asja veelgi keerulisemaks ajada, siis ma pean tegema ühe kommentaari siin ja see on see, et kõik see, mis me oleme seni taas aga rääkinud, et see on teatud mõttes teoreetiline konstruktsioon. Ja kui me vaatame, kuidas tegelikult helide maailm funktsioneerib, kui me teeme seda nii-öelda mikroskoopi kasutades, mille ekvivalent oleks helide maailmas spektrograafia, et siis me näeme, et näiteks inimese taju seisukohast need lihtsalt sagedussuhetega intervallid, millest oli juttu oktaviks kahele ja kvint kaks kolmele, et nad ei ole tajuseisukohast ideaalsed, et kui me teeme sellise eksperimendi, mida on palju tehtud psühhoakustikas, et paneme teid istuma laborisse ja te saate häälestada kahe heli kõrgust omavahel ja üles häälestada see nii-öelda maksimaalselt puhtaks, siis see tulemus, mis me saame, ja see ei ole mitte viga, vaid see on statistiliselt kandev tulemus, on see, et oktav häälestatakse pisut laiemaks kui on üks kahele suhe. Ja puhtalt taju baasilt siis. Jah, tähendab, muidugi taju on õppinud seda kuskilt ja võib kohe küsida, aga et kust seda siis õpitakse ja ma ei tea, kas see on nüüd päris ammendav vastus või kas see on hea vastus, aga see vastus, mis ma oskan anda siin ja praegu on, et ka klaveri puhul see võnkumine siis osade kaupas ei ole täielikult harmooniline, nii et kui me mõõdaksime klaveri keele osa toone arvutis, siis sinna on ka kodeeritud kerge inharmoonilisus sisse ja klaveri häälesta seisukohast see väljendub sellises väga lihtsas tões, et ülemist noodid häälestatakse pisut kõrgemaks, kui teooria ütleb, ja alumist noodid häälestatakse pisut madalamaks, kui teooria ütleb. Aga võibolla, et see on... Teooria oleks siis puhas füüsika siin või? Teooria on need puhtad sagedussuhted. Mm-hmm. Aga mis on füüsika... Lähtud tõukua füüsikast, eks ole? Nii et võibolla see on natuke liiga keeruline teema selle saate jaoks, aga siiski jah, ma pidin seda ütlema. Aga ma mõtlen natuke seda, et kõlab mustalt, see läheb siis nüüd ots, see lause just kui haakuks nagu selle psühhoakustikaga, see on nagu see, kuidas me mingeid, see on sellise, kuidas me psühholoogiliselt või füsioloogiliselt mingid elisid tajume, või see on natukene siin, jällegi ma tulenevalt oma sellisest olematust taustast, ma ei suuda seda küsimust võibolla väga hästi formuleerida, aga ma loodan, et saate aru, kuhu ma olen juba siin. Saame ikka. Tähendab, äkki ma püüaks vastata niimoodi, et kui me kujutame endale ette helikõrgust telge või ka sagedust telge, ükskõik, kas te soovite muusikalises, kas sa soovid muusikalises terminoloogias või füüsikalises terminoloogias, siis meil on, eks ole, nagu ma rääksin, see oktav ja see oktavis on paigutatud 12 erinevat heli. Et need 12 erinevat heli, tegelikult ka oktavi koostis helid, nad ei ole mitte ühes kindlas punktis sellel teljel, vaid nad on teatud, seal on teatud variatsioon, teatud muutlikus. Ehk siis me ei saa jällegi muusika praktikas rääkida ainult ühte tüüpi oktavitest, ühte tüüpi kvintidest, vaid tegelikult neid konkreetselt intoneeritud oktave või kvinte on palju, aga nad peavad jääma teatud kategooria või tsooni piiridesse. Ja see, milli, tähendab, klaveri puhul, klaver on ette ära häälestatud. Seal ei saa midagi muuta, aga kui ma olen laulja või kui ma olen viiulimängija, siis ma saan muuta heli kõrgusi. Ja noh, näiteks just viiuli mängu puhul on küllalt palju mõõdetud intervallide, tegelike intervallide suurusi, mida mängitakse meloodiliste intervallide suurusi ja leitud, et kui me püüame siis neid suurusi approksimeerida mingisuguse teoreetilise häälestussüsteemiga, et siis see ka tänapäeval ei ole mitte võrtempereeritud häälestussüsteem, aga see on Pythagorase häälestussüsteem.
Jah, sest et pianist ei saa, eks ju, helikõrgust muuta. Tal on see ette antud, ja aga... Ja Pythagorasema oli see hästi puhas niimoodi siis. Jah, matemaatiline. Mitte päris tähendab. Pythagorase häälestus on see, mis rajaneb puhastel kvintidel ja nõnda nimetatud puhas häälestus on, ta rajaneb majoorsetel kolmkõladel, majoorses sellist, kus do, mi, sol, fa, la, do ja sol, si, re. Seal on tertsid ka. Osa tertsidest on puhtad. Jah, ja see tertsi küsimus ongi nüüd, tertsi küsimus on nüüd see, see kõige keerulisem muusikapraktikas, näiteks näiteks koorilauljad teavad seda, seda väga hästi, et, et näiteks kahe hääle vahel kvinti puhtaks häälestada ei ole suur probleem, aga see õige terts sinna vahele asetada on, see nõuab juba timmimist. Nii et jah, see on helikõrguse täpsuse küsimus. No nii, see ütleme nii, et ega see ei ole lihtne teema. Ma tõen veel ühe kokkuvõtva lause öelda, et seda võib endale ette kujutada niimoodi, et nende pillide puhul, kus häälestus ei ole fikseeritud ja inimehele puhul samamoodi, et tegelikult hea interpreet igal konkreetsel juhul otsustab, milline on see täpne intervalli suurus, mis sellesse muusikalisesse konteksti sobib. Et näiteks on üks niisugune üldine seaduspärasus see, et majoorses helistikus, ei tegelikult ka vist minoorses, juht on toonika suga, ehk siis sii, too intervall, mis on, on väike, mis on pool toon, et seda intoneeritakse üldiselt kitsemalt, kui teoore seda ette näeb. Jaa, ja see on jälle nüüd kultuuriliselt õpitud, sellepärast, et näiteks, näiteks ei kehti renessaansmuusika juures. Renessaansmuusika juures tuleb seda just vastupidi madalamaks intoneerida. Ja siin me läheme juba väga detailidesse ja aga me veel vaidleme ka oma. Aga võib-olla ütleme selle teise osa lõpetuseks, et kus me ainsalt oleme kuulajad kannatust natukene proovi üle pannud, aga miks, ka, miks me ei võiks seda teha. Et Bach on loonud otse kui iga helistiku ereda karakterportree. Kuidas sellest lausest eelöelda taustal niimoodi aru saada? Kui me võtame näiteks do majoori, kõige tavalisem helistik, ja paneme sinna kõrvale näiteks toon kõrgema re majoori, siis nagu mingisugusel objektiivsel tasandil on nad võrdsed helistikud. Nende seesmised, intervallsuhted, kogu see ülesehitus on just nagu, nagu samasugune. Samasugused, eks? Samas, juba ainuüksi see kõrguse erinevus, millega käivad kaasas mingisugused niisugused energeetilised kogemused, mingisugune pingestatus näiteks, eks ju, mida kõrgem heli seda, seda pingestatumalt kõlab. Juba ainuüksi see tekitab, tekitab mingisuguse teistsuguse taju. See on nagu sama foto mingi teise filtriga. Või? Võib nii öelda. Ja. Ei ole väga... Ei, täitsa võiks adekvaatne olla võrdlus. Ja nüüd vastavalt sellele, kui siin on veel liita need, need mikroskoopilised häälestuse erisused, mis tekivad nendes eri helistikes, et siis tõesti me võime öelda, et need helistikud kõlavad mõnevõrra erinevates karakterites või nad võimaldavad väljendada erinevaid karaktereid. Näiteks barokki ajal on terve õpetus sellest, millist karakterit, milline helistik paremini edastab. Näiteks fa majoor on väga pehme, lüüriline, pastoraalne, re majoor vastupidi väga, väga särav, jõuline, pidulik ja nii edasi. Ütleme, see on, see läheks pikale seda süsteemi tervelt selgitada, aga tõesti need karakterid on olemas ja inimene, kellel on muusikaline, kes on selles muusikalises praktikas nagu sees, ta ka kõrva järgi eristab neid, neid karaktereid. Ja nüüd see öeldu peaks siis vastama sellele, et tõesti Bach nii-öelda oma muusikalise väljendusega eriliselt toetab veel seda, seda karakterit, mis on sellele konkreetsele helistikule nii-öelda loomu omane.
et ta joonistab selle oma kunstniku tundlikkusega veel eriliselt välja. Et minu soovitus võiks olla näiteks, et kui te tahaksite süveneda sellesse, mis on näiteks Siimi Noori olemus, väljenduslik olemus, et võtke, mängige paar Bachi lugu läbi selles helistikus ja nad on kõigepealt omavahel tõenäoliselt võrdlemisi sarnased ja teiseks nad on kuidagi väga heas kooskõlas selle konkreetse helistiku karakteriga. Sa, Ardo, ütlesid, et me liigume praegu teiselt osalt kolmandale selles jutus, et ma pakuksin välja jälle ühe väikse interluudiumi. Jaa, see on, kuulajad on seal igal juhul ära teeninud. Et kui me selleks saateks valmistusime ja oma vahel rääkisime, siis sa ütlesid, et sind on motiveerinud küsimus, seda saadet teha on motiveerinud küsimus, et miks see muusika siis Bachi hästi opereeritud klaviir sulle nii väga meeldib. Ja ma leidsin sellest juba mitu korda nimetatud Šveitseri raamatust üsna hea vastuse tegelikult, mis küll ütleb, et sellele küsimusele ei ole võimalik vastata, aga ma tõlkisin selle ja loen selle praegu ette. Et Šveitser kirjutab nii. Kuigi teost, siis hästi tempereeritud klaviiri, peetakse tänapäeval üldiseks saavutuseks, on tema analüüs peaaegu sama võimatu, nagu on võimatu kujutada metsa kõigi puude üle lugemise ja nende välimuse kirjeldamise kaudu. Saab vaid korrata, võtta ja mängi, et süüvida sellesse maailma ise. Just kõne all oleva teose mis tahes esteetiline käsitlus jääb vaid pealispintseks. Mis meid teoses haaravalt köidab, ei ole mitte vorm või üksikute palade struktuur, vaid selles avaldub maailma vaade. Teos ei ole mõeldud esteetilise naudingu pakkumiseks. Ta õpetab ja vaigistab. Siin kõlavad rõõm, kurbus, nutt, kaebused, naer, kuid kõik see on muusikasse ülekantud nii, et meid viiakse askelduste maailmast rahu valda, just nagu istuksime mäestiku järve kaldal ning vaikuses vaatleksime mägesid, metsi, pilvi nende tabamatult sügavas ülevuses. Et see, siin taga on tegelikult see mõte, et teaduse, seal muidugi ka muusikateaduse piirid on kitsad, ehk siis me ei suuda vastata kõigile nendele küsimustele, mis meid võibolla huvitavad. Ja Šveitseri sõnaseade on väga poeetiline, aga seal on mitu väga olulist märksõna minu jaoks. Et kõigepealt see, et see muusika nii-öelda aitab tajuda tervet maailma kõiksust, maailma tervikut. Ja just nimelt tema terviklikus olemuses, mitte osade kaupa. Et see on õieti selle vana ajaloolise Ars Perfecta üks ideaal. Muusika oli ju selles vanas 7 vabakunstisüsteemis ikkagi teadus, mis haaras kõiki erinevaid loodusseadusi ühte niisugusesse harmoonilisse süsteemi ja selle süsteemi või ütleme, et ka selle praktika eesmärgiks võiks vastavalt siis olla tõesti selle harmoonia kogemine, selle tajumine. Ja Bach on omamoodi vist seadnud selle niisuguse süsteemi lõpuni arendatuse oma kompositsiooni kunsti eesmärgiks. Kas või see sama fakt, kui me oleme palju rääkinud sellest hästi tempereeritud klaviirist, enne Bachi kirjutati 18. helistikus, 20. vist kõige rohkem oli 22. aga Bach ei jäta enne, kui ta on suutnud selle lõpuni arendada, 24. Kaugemale selles süsteemis ei saa minna. Me oleme kõik märganud, et Bachi paljudes instrumentaaltsüklites on alati just 6 osa. Miks 6? 6 oli täielikuse lõpetatuse arv. Jumal lõi 6 päeva, 7. puhkas, eks ju. Et see on nagu see niisuguse lõpliku, täiusliku süsteemi välja arendamine, mille poole ta püüdleb.
et ta ei orienteeru kunagi vähemale, ta ei orienteeru ka kunagi näiteks asjaarmastajale oma loomingus, ta nõuab erakordselt palju oma esitajalt tehnilist, muusikalist võimekust. Eks ta sellepärast on ka näiteks pedagoogilises töös nii oluline alati olnud, aga ta on jah teatud mõttes niisugune järelijätmatu süsteemi tervikliku väljaarendamise, perfektse väljaarendamise taotleja. Ka psühholoogias on tähelepanu pööratud sellisele arvude maagiale ja on üks hästi kuulus artikkel aastast 1956, mille autor on Ameerika psühholoog George Miller ja selle pealkiri on The Magic Number of 7 plus or minus 2, ehk siis maagiline arv 7 plus miinus 2. Ja Miller üritab seal tõestada väidet, et inimese lühiajalise mällu mahub korraga 7 informatsiooni ühikut plus miinus 2, ehk siis 5-9. Ja et sellega saab seletada, miks teatud arvud kultuuris on sagedamalt ette tulevad kui teised, nagu siis ütleme, noh, 3 ei lähe nüüd päriselt selle Milleri teoriaga kokku, aga just 7, kõik need 7 kitsed alle ja kes meil on 7 pöial poissi. jah. Jah, aga sellest on ka räägitud, et näiteks 3-sed struktuurid on tajutud tavad nagu lõpetatumatena kui näiteks 2-sed ja et see kogu see niisugune matemaatika ja psühholoogia suhe see elab nagu kunstilistes või just muusikalistes süsteemides nagu väga, väga selgelt. Eriti kui mõelda muusikalise vormi peale, siis see 3-ne jaotus on siin nagu võiks öelda universaalne lääne muusika loos. Ja. Aga see Schweitzeri lõik oli nüüd konkreetselt hästi tempereeritud klaviiri kohta. Ja. Aga ma kujutan, et see laieneb ka kogu, sama võib öelda ka kogu Bachi muusika kohta vast, millest Toomas küll siin juba rääkis. Aga... No suurteosed on mitmeplaanilisemad. Jällegi Kasparov juurde tagasi pöördudes, siis neid struktuurikihte on võrreldamatult rohkem seal, kui on hästi tempereeritud klaveripreluudides ja fuugades. Mm-hmm. Ja näiteks, kui siin oli kantaatidest juttu või passioonidest, seal ju ka verbaalse teksti kiht mängib väga olulist rolli. Muusika teatud mõttes muutub niisuguseks paraleeltekstiks verbaalsele. Mm-hmm. Ja see nende omavaheline korrelatsioon on jällegi väga põnev ja Bachi poolt võib-olla kõige kaugemale välja arendatud, kus juures ka see verbaalne tekst võib olla ju ise või tavaliselt ongi mitmekihiline tsiteerides näiteks mingisuguseid tekste vihjates millelegi, et see vihjate ja tsitaatide need kihid ja ka muusika kaudu, et need võivad olla väga keerulised ja muidugi hästi põnevad uurida. Siin oli juttu sellest, et sa hästi tempereeritud klaviir selle baasi lõppisid. Et tal on olnud lääne heliloomingu selline väga suur pedagoogiline mõju. Jah, ja eks me oleme kõik ka koolis mänginud neid ja ütleme kõik muusikud tegelikult lääne süsteemis nad mängivad kas siis neid konkreetseid või vähemalt seda laadseid teoseid palju. Ja see tõesti kuidagi niisuguse kanoonilise teksti kogumina ta on mõjutanud kogu seda Bachile järgnevat muusikamaailma hästi tugevasti. Ma usun, et oma klaveritundides ma olen läbi mänginud kas kuskil seal kolmandiku ja poole vahel esimese vihiku prelüüdidest ja fuugadest. Ja üle jäänud mängisid kodus. Ja. Kas see oli selles BBC dokis ja kes see ütles, et see on nagu muusika vana testament või et kas võis sa... Ja see on üks vana kuulus ütlemine, et Bachi hästi tempereeritud klaviir on nagu vana testament ja Beethoveni sonaadid on nagu uus. Ja vist oligi midagi. Ja sinna käin.
aga ometi jah , ma peaks nüüd siin kusagil hakkama seda vestluse otsi ka kokku tõmbama , et Bach sureb siis 1750 , eks . Ja on tuntud 100 aastat ainult suhteliselt ekspertidele . ekspertidele , jah . vähem . ikkagi tähendab see Leipzigi matusepassioon . selles mõttes , et vähem kui 100 aastat . jah , 1820 millegagi . 1829 oli see Leipzigi ettekanne . see on Mendelsoni . Mendelsoni ettekanne . Enne seda tegelikult ilmus juba 1802 ilmus Nikolaus Forkeli Bachi biograafia . üsna õhukene raamat . mis aastal ? 1802 . Ja see raamat on teatud mõttes nagu nende suurte muusikute biograafiate algus , milliseid siis kirjutati 19. sajandil . mis autor oli ? Forkel , Nikolaus Forkel . Ja võiks öelda , et Forkel alustab isegi enne , kui nüüd Bachi teosed niiviisi reaalselt kõlama hakkasid uuesti Saksa kultuuriruumis , ta alustas ühte niisugust ideoloogilise tausta loomist , kus siis Bachi kujutatakse ette niisuguse suure saksa rahva esindajana saksa kultuuri tüvena . see oli Forkeli projekt siis . just , jah . Seal on väga niisugust patriootlikku vaimu selles käsitluses . ja muidugi tuleb mõelda , mis aeg see oli , see Napoleoni sõdade aeg , kus sakslased oma niisuguse ühtse riigi puudumist tundsid nagu eriti valusalt . ja Bach muutub teatud mõttes niisuguseks rahvuse isa figuuriks , kes siis , kelle ümber peaks see, kujunema see arusaam , mis on tõeliselt saksalik , mis on tõeliselt filosoofiliselt sügav . Ja selle niisuguse mõttetelje ümber siis kujuneb niisugune Bachi , peaaegu et Bachi kultus 19. sajandi Saksamaal . nii et sakslased oma niisugust rahvuslikku mõtet sagedasti väljendavad just nimelt Bachi teoste kaudu . Wagner on teine , Wagner on selles mõttes erinev , et ta on kaasaegne 19. sajandile . et nagu need kaks niisugust suurt rahvuslikku muusikakultuuri sammast , mida siis sakslased oma kultuurilise mõtlemise toeks leiavad 19. sajandil . ja see on isegi huvitav , et näiteks siin 1880. aastatel , kui näiteks Eestis baltisakslaste olukord venestamise tõttu muutub väga hapraks , et siis hakatakse just kandma ette siin nii-öelda oma kultuurilise taju toeks või ka teatud oma kultuuri manifesteerimiseks just Wagneri oopereid ja 1882 näiteks ühel ja samal õhtul kantakse ette Bachi Matteuse passioon esimest korda Vene impeeriumi üldse . Ja samal kus see on ? Tallinnas . Tallinnas ? Tallinnas ja ka samal õhtul on siis Wagneri Tannhäuseri peaproov veel , mis oli juba publikuga peaproov , nii et neid kahte üritust oli tarvis omavahel kuidagi veel koordineerida , et publik ühelt teisele jõuaks joosta , et see oli niivõrd oluline märgistik just nagu ka rahvusliku kultuuri ja ka riikliku identiteedi ülesehitamise mõttes . No riiklik identiteet ei puutu siia Tallinna oludesse , aga Saksamaal muidugi ehitatakse siis kuni selle ühtse Saksa riigi rajamiseni just nimelt vot selliste kultuuriheeruste najal seda ühisidentiteeti , mis ju siiamaani Saksamaal puudus .
ma kordan igaks , ma nüüd 1882 esimest korda Vene impeeriumis oli jah , Tallinnas . kanti siin , et aa , väga huvitav . midagi lisada ? No ma hakkasin mõtlema sellele , et kui suurrahvaste puhul nagu sakslased on võimalik üles ehitada selline rahvusliku muusika paradigma , millest Toomas rääkis , et siis väikerahvaste puhul nagu eestlased , selline asi on keerulisem . Ehk siis , kui me tahaksime Eesti muusikat näha kitsalt rahvuslikuna , siis me ei saa ajaloos kuigi kaugemale minna , kui see on 19. sajandi teine pool . Ja siit tulenevalt meie muusikateadlaste hulgas on järjest enam levinud see vaade , et me peaksime Eesti muusika ajaloosse lülitama ka nende selle muusika , mis on tekkinud , mis on loodud või mis on ette kantud Eestis ka enne , kui me Eesti rahvusest ei räägi . Ehk siis Toomasel on siin suur idee neid ühe ooperi propageerimisel ja ka lavale toomisel . See on siis Meederi kindlameelne Argeenia , mis paigutub ajaloos 17. sajandi lõppu . Ja mulle niisugune muusika ajaloo , Eesti muusika ajaloo piiride laienemine meeldib kasvõi selle tõttu , et see on intellektuaalselt nauditavam . Ehk siis kui me tõesti hakkame Eesti muusika ajaloost rääkima alates Kunileiust , et siis see on natuke liiga väike , et ma tahaksin näha seda ajaloopilti laiemana ja kirjandusajaloos on täheldatavad ju Eestis ka täpselt samasugused tendentsid , akadeemik Jaan Undusk , Liina Lukas oma baltisaksa uuringutega tulevad siin esimesena meelde . Ja see kultuuripinnas , eks ju , ei ole , kui me mõtleme kas või nendele esimestele etnilistele eestlastele , kes nüüd haakuvad sinna sellesse muusikakultuuri , siis nende pinnas oli ju vägagi saksalik , ütleme , nende tegevus ei oleks olnud mõeldav ilma siis selle pinnaseta , mis siin oli kujunenud sajandite vältel . aga muide , üks huvitav paralleelnäide on sellesama Bachi Matuse passiooniga ja selle Leipzigi ettekandega 1829 . nii et meil on , see on niisugune suur märk muusika ajaloost . siit algab nagu Bachi avastamine , aga see oli 1829 puhtalt poliitiline sündmus Berliinis . seal seda kuulas põhiliselt või peaaegu ainult diplomaatiline korpus , seal oli jah , just , ja Mendelssohn ei esitanud seda nii , nagu Bach selle komponeeris , ta tegi selle tunduvalt lühemaks . ta orkestreeris selle ümber , ta tegi selle nii-öelda palju kaasaegsemaks , et ta mõjuks kaasaegsele publikule veenvamalt . Ja tema eesmärk oli just nimelt kultuuripoliitiline , eesmärk oli esitleda midagi sellist tõeliselt saksalikku siis teistele eurooplastele . Teatud mõttes oma niisuguse identiteedi ja võib-olla isegi üleoleku manifestina . Kui ma nüüd ütlesin , et Eesti muusikas on üks paralleelnäide , siis ma ütleksin , et see tegevus , mida Vardo Rumessen tegi Tobiase Joonase lähetamisega , oli väga paljus motiividelt sarnane . kõigepealt Rumessen ei kandnud seda ette või ta ei korraldanud seda ettekannet mitte originaalsena , vaid ta orkestreeris selle ümber , see pidi tema jaoks olema suurem , see pidi olema tõelise Eesti kultuuriidentiteedi manifest . Ka see lugu ju , mis seal Joonase lähetamises on , see sobib väga hästi nende eesmärkidega ja seda kantakse ette just nimelt niisuguste poliitiliste konnotatsioonidega . ja
alles sellel aastal , selle aasta juunis Tõnu Kaljuste siis tahab tulla uue Joonase lähetamisega nii-öelda publiku ette sellise teosega , nii nagu Tobias seda tegelikult komponeeris . ta võtab nii-öelda selle lisatud kihistuse ja võib-olla siis ka need 80-ndatel ja 90-ndatel väga vajalikud poliitilised konnotatsioonid sellest teosest nii-öelda ära ja toob selle originaalse teose meie ette . me ei ole seda veel kuulnudki . Selge , meie aeg hakkab siin stuudios otsa saama , et millega lõpetada , et ma jagasin ka selleks saateks ettevalmistada seda BBC dokumentaalfilmi ja me rääkisime siin , et Bachi taassünd hakkas nagu sellise Saksa ilmasambana pihta , aga ometi ta on ju selle siis nüüd juba kahe sajandi jooksul ikkagi kasvanud sealt Saksast välja kogu mingiks kogu õhtumaa põhiliseks kultuurisümboliks ja mulle jäi seal väga kuidagi meelde Karen Armstrongi mõte , et ta on vorminud meie siis õhtumaa kultuuri sellisel alateaduslikul tasandil , et võib-olla olekski viimane küsimus , et kas te nõustute selle väitega ja kui te nõustute , et mis on seal sellist , mis seda väidet siis , miks see nii on , kui see on nii teie arvates no, ? kuidagi ta kasvas välja just sellest Saksa tähendab , küsimus oli , et miks Bach on , miks me loeme Bachi suurkujuks ? ja ta ütleb jah , et Armstrong ütles vabalt midagi sellist , et Bach on vorminud õhtumaade alate , Bach on vorminud siis põhiliseks selliseks õhtumaade vorminud õhtumaade kultuuri selle alateaduslil tasandil , nii-öelda aju , jah , ikkagi alateaduslil tasandil , et kas te olete selle väitega nõus ja miks see nii on , kui te olete nõus ? ma ei tea , kas ma oskan sellele küsimusele väga lihtsalt vastata . ma ikka ütleks niiviisi , et seda saab vaadata ju , tema teoseid , tema loomingut saab vaadata kui niisugust vaieldamatult tüviteksti  me oleme sellest siin ju erinevates aspektides tänagi rääkinud ja kui me nüüd mõtleme , kuidas tüvitekstid meie kultuuriteadvust mõjutavad , et siis noh , me teame ju , et meie teadvuses elab väga palju rohkem nendest tüvitekstidest , kui me võib-olla reaalselt lugenud oleme või kui me nendega reaalselt kokku puutume . Nad mõjutavad meid teiste tekstide kaudu , nad mõjutavad tõesti niisugust kultuurilist alateadvust , see ei ole nüüd küll mingi teaduslik mõiste , aga ma arvan , et me mõtleme vist samast asjast . Et sellel tasandil tõesti tema muusikast tuleb siis nii erinevaid siirdeid mis tahes muusikasse hilisemal ajal , ka näiteks popmuusikas , kui palju on näiteks 60-ndatel aastatel oli väga moodne teha näiteks džässitöötlusi Bachist , siis 70-ndatel tulid igasugused elektroonilised töötlused , süntesaatori esitused , siis paljude poplaulude , ütleme niisugused harmoonilised struktuurid on tegelikult täpselt needsamad , mida Bach on oma teostes kasutanud ja kui me kuulame neid , me ei tule iial selle peale , et see võiks olla tsitaat , see ei olegi teadlik tsitaat , aga tegelikult on see mingisugune traditsioonilise teksti kihistuse ülekanne ometigi , et me võime sellisena näha seda alateadvuslikku mõjutamist küll . ja kui ma tohin täiendada , siis minu arvates Bachi puhul peab rõhutama seda , et Bachi kogu looming on tüvitekst . just . mis on tema puhul ikkagi fenomenaalne , on see , kuivõrd erinevates žanrites ta on muusikat kirjutanud ja vist ei ole liialdus öelda , et ta kirjutas muusikat kõigis nendes žanrites , mis üldse tol ajal käibel olid . välja arvatud ooper . jah , just . Nii , aga aeg surub peale , me peame vestleks hea meelega edasi , aga peame siin nüüd otsad kokku tõmbama . eetris oli siis 13. saade sarjas Tähenduse teejuhid .
ma rääkisin täna Johann Sebastian Bachist laiemalt ja tema hästi tempereeritud klaviirist kitsamalt. Ja minu stuudiokülalisteks olid muusikateadlased Jaan Ross ja Toomas Siitan. Mina olen saatejuht Ardo Pajula ja lõpetuseks lubage siis veel kord öelda, et 8. juulil on Haapsalus, tuleb Toomase dirigeerimisel ettekandele Bachi peateos Mattase passioon ja loodame siis osasid kuulajad vaata juba Haapsalus. Tänan teid! Aitäh!